Сәлам, кызлар һәм егетләр! Эфирда Бейе тапшыруы һәм һеҙҙең менән Нәркәс Юлдашева. Нәркәс Юлдашева ТНТ каналында Танцы проектында катнаша. Байык конкурсы еңүсеһе. Бейеү менән 4 йәштән шөгыльләнә башлай. Шул уҡ ваҡытта музыка мәктәбендә фортепиано классында ла уҡый. Ошо ике сәнғәт төрө араһынан бейеүҙе нығыраҡ яратҡанын аңлай. Һәм Заһир Исмәғилов исемендәге сәнғәт институтының хореография бүлегенә уҡырға инә. Әлеге ваҡытта Гүзәл Дэнс бейеү студияһында эшләй һәм дәрестәр бирә. Бөгөн минең ярҙамсыларым юҡ. Шуға миңа күңеллерәк булһын өсөн, һеҙ ҙә минең менән бейегеҙ. Беҙ бөгөн төрлөсә заманса стилдәрҙән хип-хоп, вок, урбан хорео бейеүҙәренең хәрәкәттәрен өйрәнәсәкбеҙ. Иң баштан тәндәребеҙҙе йылытып алайыҡ. Башлайыҡ, дуҫтар! Күңеллерәк, дуҫтар! Әйләндерәбеҙ. Икенсе яҡҡа. Тубыҡтарҙы ҡулға алып, ябабыҙ аҫҡа. Икенсе яҡҡа. Һуңғы хәрәкәтебеҙ аяҡтар менән бөтөрәбеҙ. Икенсе аяҡ менән. Йылындығыҙмы, дуҫтар? Мин һеҙгә беренсе хәрәкәтте эшләп күрһәтәм. Һеҙ иғтибар менән ҡарап тороғоҙ. Әҙерме, дуҫтар? Беренсе хәрәкәтебеҙҙе уң аяҡ менән башлайбыҙ. Баҫабыҙ. 1, 2. Артабан аяҡтарҙы алмаштырабыҙ. 3, 4, 5, 6. Шул уҡ ваҡытта ҡулдарыбыҙ ошондай позаға тора. Шунан төшөрәбеҙ аҫҡа һәм тағын да аҫҡараҡ. Аяҡтар менән эшләйбеҙ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Артабан ике тубыҡты бөгәбеҙ һәм күсерәбеҙ һул яҡҡа. Ҡулдарыбыҙ аҫтан тора ошо позаға. Хәрәкәтебеҙҙе тамамлайбыҙ, башты әйләндереп һул яҡҡа. Акцент менән. Хопа. Аңлашылдымы? Ә хәҙер икенсе хәрәкәткә күсәбеҙ. Уң аяҡ менән баҫабыҙ. 1, 2. Һул аяҡты ташлайбыҙ алға. Шунан кәүҙәне ныҡ итеп аҫҡа төшөрөп, уң аяҡтан тубығына киләбеҙ. Аңлашылдымы, дуҫтар? Артабан яҡшы итеп һикереп, ике аяҡты төрлө яҡҡа асабыҙ. Ошондай позаға торабыҙ. Аңлашылдымы? Тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ә хәҙер бөгөн өйрәнгән хәрәкәттәрҙе бергә ҡушып бейейек. Беҙ бөгөн РНТ-ның Янам йырына бейейбеҙ. Һин булһаң янымда, мин янам ялҡында. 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 Булмаһаң әгәр минең янымда, һағыштан яна йөрәк тағында. Кил әле, кил яратып яныма, һин иркәләтеп ҡосағыңда. Булма минән йыраҡ, һиңә ҡарап йырлап, ҡояшта яна яҡтыра. Һинең менән бары әйләнер ер шары, ҡушылыр диңгеҙҙәр яры. Һин булһаң янымда, мин янам ялҡында. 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 Беҙҙең тапшырыу аҙағына ла килеп етте. Заманса стилдәр ул дәртлеләр өсөн бейеү. Һин дә беҙҙең менән бейе.